Маҡсатым һеҙгә аңлатып һәм тел тураһында үҙебеҙҙең белгәндәребеҙҙе һеҙгә һөйләргә тип килдек. Шуның өсөн башта беҙҙең сығыштарҙан башлайыҡ һеҙҙе. Беҙ һеҙҙең ауылығыҙҙың проблемаһын тоже беләбеҙ. Һеҙҙең ауылда мәктәп юҡ. Күлләр ауылында мәктәп булыуын теләйһегеҙ, шулай бит? Һәм шул уҡ ваҡытта балаларығыҙҙы кеше итеп үҫтерергә теләйһегеҙ. Менә һеҙ бөгөн беҙҙең сығыштарҙан ҡарап, тыңлап, саҡ ҡына уйланып ултырығыҙ әле. Киләсәктә һеҙ үҙегеҙҙең балаларығыҙҙы кем итеп күрергә теләйһегеҙ? Әлбиттә, һеҙҙең бөтәгеҙҙең дә әлеге көндә иң яҡын маҡсаты һеҙҙең балаларығыҙға һәйбәт итеп белем биреп, уларҙан һәйбәт итеп ЕГЭ бирҙереп, Эльвира Метелина әйткәнсә, уларҙы вузғамы ҡайҙа уҡырға индереү. Ләкин һеҙ бер нәмәне аңлағыҙ. Бөгөнгө көндә бөтә балалар ҙа вузға инә алмаясаҡ. Тем более хәҙерге көндә бөтә вуздарҙа ла бюджет урындары бик ныҡ ҡыҫҡара, көслө ҡыҫҡара шул тиклем. Һәр хәлдә менә беҙҙең әле һуңғы ниләр буйынса Башҡорт дәүләт университетының романо-германский факультет бар, факультет русской филологии бар һәм факультет башкирской филологии бар. Өс факультетҡа 28 генә бюджет урын бирелә. 28 генә бюджет урын бирелә. Бюджет урындар бик ныҡ ҡыҫҡара. Шулай уҡ математика, физика, биология, химия кеүек ниләргә лә бюджет урындары ҡыҫҡара. Шуға бөтә балаларҙы ла ғала юғары белем биреп буламы? Әгәр юғары белем биреп булмағанда, уларҙы нисегерәк тәрбиәләргә кәрәк? Ниндәйерәк итеп тәрбиәләргә кәрәк? Менә шул турала ла уйлап ултырһағыҙ инде хәҙер. Һәм киләсәктә һеҙҙең үҙегеҙҙең ауылығыҙҙың киләсәген нисек күрәһегеҙ? Беҙҙән һеҙгә ниндәй ярҙам кәрәк буласаҡ? Беҙ һеҙгә нисек ярҙам итә алабыҙ? Менә ошо беҙҙең ата-әсәләр комитеты, комиссия һеҙгә нисек ярҙам итә ала? Менә шулар тураһында ла уйланып ултырһағыҙ һәм беҙҙең сығыштарҙан һуң үҙегеҙ ҙә ниндәйҙер фекер әйтһәгеҙ, беҙ бик шат булыр инек тип уйлайым. Беҙ бында һеҙгә бушҡа ғына күмәкләп килмәнек, сөнки бергәләп фекер алышырға, һәр кемдең үҙенең әйтә торған һүҙе бар менә минең менән килгән кешеләрҙең дә, һәм бергәләп фекер алышып, уртаҡ бер фекергә килергә һәм шушы Алайғыр ауылының йәки Күлләр ауылының халҡының проблемалары ғына түгел, ә ғөмүмән башҡорт халҡының проблемалары тураһында ла һөйләшергә тип уйлағайныҡ беҙ. Менә шуларҙы иҫәпкә алып, уйланып ултыра торорһоғоҙ. Ҡыҫҡаса ғына, әгәр ҙә мөмкин булһа, мин дә бер ике ауыҙ һүҙ әйтер инем. Бына Эльвира Митин ҡыҙы һеҙгә әйтте, туған телдең кәрәк икәнен, шулай бит, туған телдең кәрәк икән. Туған тел кәрәк. Ул туған тел кәрәк иң тәүҙә, менә ул дөрөҫ әйтте, быуындар бәйләнешен өҙмәҫ өсөн, генетик бәйләнеште өҙмәҫ өсөн кәрәк беҙгә туған тел. Ә шул быуындар бәйләнеше, генетика беҙгә нимә бирә һуң ул? Һеҙҙең әйтеүегеҙ мөмкин. Нимә инде, башҡортса һөйләште ни, русса һөйләште ни, какая разница тип ебәрергә может, әйбәт. Русса һөйләшә, ише дә һәйбәтерәк. Русса әгәр ҙә ул һөйләшә, ул белемде, беҙҙең бит инде халыҡта шундай фекер ята, русса уҡыһа, бала белемле була тигән. Бала русса уҡыһа, бала кеше була, бала белемле була тигән ниндәйҙер теге беҙҙең подсознаниеға шундай фекер һеңдерелгән ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Ләкин менә беҙ, менә мин хәҙер мәғариф системаһында 40 йылдан артыҡ эшләйем. Менә бының улай түгел икәненә мин инанғанмын. Мин уны беләм, ул улай түгел. Бала башҡортса уҡыһа ла, татарса уҡыһа ла, сыуашса уҡыһа ла, ул бына тигән кеше була ала. Туған телендә. Мин үҙем 11 класты, 10 класты туған телемдә үттем. Уҡырға ингән ваҡытта тарихты башҡорт телендә биреп керҙем. Однако менә минең шул туған телдә уҡыу миңә бер ҡасан да ҡамасауламаны һәм мин бер ҡасан да ниндәйҙер комплекс кисермәнем. Менә шуны аңлағыҙ инде. Ул әле русса һәйбәт белеү, ул әле кешенең белемле була һәм киләсәктә уңышлы кеше була тигәненә ышаныс бик юҡ. Был беренсе булһа. Икенсенән, тәрбиә мәсьәләһенә ҡарай ҡайтайыҡ. Менә ҡыҙғанысҡа ҡаршы һуңғы ваҡытта менә беҙ үҙебеҙ, менә һеҙҙең быуын, менә беҙҙең быуын, беҙ өлкән быуынға, атай-әсәйҙәргә, ғөмүмән шундай тәрбиәле быуын булып үттек. Беҙ эш һөйәр булып үттек. Беҙ күп нәмәгә ышандыҡ һәм беҙҙең халҡыбыҙҙың бик күп традицияларын әле лә хөрмәт итәбеҙ. Традиция тигәндән һеҙ байрамды ғына аңламағыҙ. Шул уҡ байрамдарҙы йәки инде теге йола байрамдарын ғына аңламағыҙ. Традиция ул менә беҙҙең ата-әсәләргә хөрмәт, ата-әсәләргә ярҙам итеү, өйөңә ҡайтып, өйөңдә һәр ваҡыт ата-әсәңдең өйөндә нимәлер эшләшеү. Менә былар бөтәһе лә традиция. Аҡса тип иҫең китмәү, аҡсаға һатылмау шулай уҡ традиция. Беҙҙең халыҡта борондан әйткән һүҙ ҙә бар, аҡсаҡ кешене боҙа тигән һүҙ ҙә бар бит инде халыҡтың әйткән һүҙе. Менә быларҙың бөтә ошо традициялар, телде онотһаҡ, ошо традициялар онотола. Һеҙҙең әйтеүегеҙ мөмкин. Ә нишләп? Урыҫ телендә тәрбиә алһалар, урыҫса һөйләшһәләр, рус теленең традиция, рус халҡының традициялары ла бар. Уларҙың традицияларына нитеп артабан үҫеп китерләр тип әйтеүегеҙ мөмкин. Ләкин ҡыҙғанысҡа ҡаршы шундай фекер бар. Үҙенең халҡының традицияларын, йолаларын, ғөрөф-ғәҙәттәрен, үҙенең халҡының мәҙәниәтен, тарихын үҙләштермәгән кеше башҡа халыҡтың тарихын, мәҙәниәтен, традицияларын үҙләштерә алмай. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, менә һеҙ иғтибар итһәгеҙ, беҙҙең күп, бик күп балалар, бигерәк тә русса һөйләшеп йөрөгән балалар, рус музыкаһын да тыңламайҙар улар. Улар сит ил музыкаһын тыңлайҙар ҙа, ошо һелкенеп ултырһалар, уларға шул еткән. Шулай бит? Бөтә ниҙәре, менә табынған нәмәләре сит ил музыкаһы. Менә быныһы икенсеһе. Өсөнсөһө. Туған тел ул иң тәүҙә, бай әйткәнсә, аралашыу ҡоралы ғына түгел, ул иң тәүҙә ер менән бәйле. Менә беҙ башҡорттарбыҙ. Беҙ бөгөн башҡорт телендә һөйләшәбеҙ. Һәм үҙебеҙҙе башҡорт милләте итеп таныйбыҙ. Шулаймы? Таныйбыҙ. Беҙ башҡорттар тип таныйбыҙ. Һәм беҙҙең күңелебеҙҙә, бәлки башыбыҙға бөтәбеҙҙең дә барып етмәйҙер, ләкин беҙҙең төпкөл аңда йәки подсознаниела ята. Мин башҡортмон, был Башҡортостан, һәм мин үҙ еремдә, үҙ еремдә, мин үҙемдең ерем тигән ошо ергә бәйлелек тойғоһо ята. Әлбиттә, әле беҙҙең башҡорт халҡы ерҙе эшкәртеп, ерҙе тулыһынса файҙаланырға өйрәнмәгән ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Ләкин быны төҙәтеп була, төҙәтеп була. Менә шул тел китһә яйлап, бөгөн беҙҙең поколениеға, бәлки менә һеҙҙең йәштәрҙең поколениеһына, беҙҙең поколениеға бәлки тел етәр ул, тел етәр. Ләкин беҙҙән һуң киләсәк поколениеға, быуындарға тел етерме? Һәм улар үҙҙәрен башҡорт тип танырмы икән? Менә шул турала уйланырға кәрәк тип уйлайым. Әгәр ҙә улар үҙҙәрен башҡорт тип танымаһа, улар ошо ерҙең хужаһы була алырмы? Уларҙы кемдер ҡытайҙар килепме, эш яратҡан ҡытайҙар килепме? Йәки менә көньяҡтан, Кавказдан бик күп кешеләр килә. Улар килепме, беҙҙең еребеҙгә хужа булып, үҙебеҙҙе һуңынан ҡол урынына йөрөтмәҫме тигән һорауҙы ла бирергә кәрәк беҙгә үҙебеҙгә. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, менә мин кисә генә Баймаҡ районынан килгән бер нисә атай-әсәй менән аралаштым. Баймаҡ районында һәм Сибайҙа бөгөн бик күпләп курттар күсеп килә. Курт халҡын ишеткәнегеҙ бармы? Курттар күсеп килә. Бер курт малайы башҡорт малайҙары менән һуғышып китә лә, былай әйтә. Оҙаҡламай, вы будете нашими рабами, нашими слугами вы будете скоро. Ваши земли будут наши, тип ысҡындыра теге малай. Мына хәтле генә малайҙың шул уйларға башы етәме ул малайҙың? Курт малайы. Курт малайының. Етәме башы шулай уйларға? Етмәй. Ул өйөндә ишеткән хәбәрҙе һөйләй. Аңлайһығыҙмы? Менә беҙ ошоларҙың бөтәһе тураһында ла беҙгә уйланырға кәрәк. Менә мин әле ҡарап торам, артта егеттәр баҫып тора. Бер икәүһе сығып та китте, сығып та китте. Уларға ҡыҙыҡ та түгелдер бәлки. Менә уйланмай йәшәргә ярамай. Мин бигерәк тә менә ир-атҡа ҡарап әйтәм. Уйланмай йәшәргә ярамай, уйланып йәшәргә кәрәк. Киләсәктә нимә булырын уйларға кәрәк. Һеҙ балаларығыҙға нимә ҡалдыраһығыҙ? Ул бит тормош һеҙҙең менән генә бөтмәй. Тағы ла беҙҙең киләсәк быуындар бар. Шул киләсәк быуындар алдында беҙ һеҙҙең менән шул тиклем яуаплы менән. Һәр беребеҙ менән торған һәр бер кеше яуаплы. Беҙ киләсәктә балаларыбыҙға нимә ҡалдырабыҙ? Тел менән беҙ нимә ҡалдырабыҙ? Тел аша әле әйткәнемсә, беҙ үҙебеҙҙең традицияларҙы быуаттар буйына һалынған, һаҡланған, быуаттар буйына һыналған халыҡтың йәшәү рәүешен, уның традицияларын ҡалдырабыҙ. Бөгөнгө көндә менә педагогика буйынса бик күп хеҙмәттәр яҙыла. Педагогика буйынса, балаларҙы тәрбиәләү буйынса. Ләкин шул хеҙмәттәрҙе менә даже педагогтар, һеҙ беләһегеҙме? Һеҙ аны белмәйһегеҙ ҙә, ишетмәйһегеҙ ҙә. Һеҙ балаларығыҙҙы бөгөн нимәгә нигеҙләнеп тәрбиәләйһегеҙ? Һеҙҙе ата-әсәләрегеҙ нисек тәрбиәләгән, шуларҙың өлгөһөндә шуға нигеҙләнеп тәрбиәләйһегеҙ, шулаймы? Шулай бит. Ә һеҙҙең балаларығыҙ балалар нисек тәрбиәләр? Ҡыҙғанысҡа ҡаршы бөгөн беҙ балаларыбыҙҙы эшкә өйрәтмәйбеҙ. Ә менә бөтә бөйөк педагогтар әйтә, дөрөҫ тәрбиәнең төп нигеҙе, дөрөҫ тәрбиәнең төп нигеҙҙәре ул бер нәмәгә бик ныҡ ышан, нимәгәлер дингә, мәҫәлән. Менә беҙ советтар заманында ышандыҡ, коммунистик идеологияға ныҡ ышандыҡ. Иналдыҡ, шуңа ла беҙгә дөрөҫ тәрбиә бирелде. Сөнки коммунистик идеология тулыһынса халыҡтың рухи ҡиммәттәренә таянып эшләнгәйне. Нигә шул нигә инандыҡ? Ә беҙгә тиклем инанғандар Хоҙайға, Аллаға ышанғандар, дингә ышанғандар. Менә төп дөрөҫ тәрбиәнең нигеҙендә өс әйбер ята. Дингә нимәгәлер бик ныҡ ышаныу, инаныу. Икенсеһе хеҙмәт тәрбиәһе, һәм өсөнсөһө менә шул мин әйткән традицияларҙы, өлкәндәрҙе һәм башҡа өлкән быуындың тәжрибәһен хөрмәт итеү һәм уларға таянып, нигеҙләнеп балаларҙы тәрбиәләү. Менә ошоларҙан беҙ бөгөн ситләшә башланыҡ. Шуның өсөн дә беҙ бөгөн тел проблемаһын шул тиклем күтәрәбеҙ. Әлбиттә, бөгөн әйтергә мөмкин, русса уҡытырға кәрәк, егер русса тиәсәктәр. Был айсбергтың, менә айсбергтың нәмә икәнен беләһегеҙ бит инде. Ул диңгеҙҙә йөҙөп йөрөгән боҙ. Айсбергтың өстән ике өлөшө һыу аҫтында, өстән бер өлөшө өҫтөндә ята. Менә шул ЕГЭ биреү, уҡырға инеү, вузда руста уҡыу, ул айсбергтың өҫкө өлөшө генә. Беҙгә күренеп торған, бөтәбеҙ ҙә күргән өҫкө өлөшө. Ә менә шуны мин әйткән тәрбиә, ер мәсьәләһе, киләсәккә беҙ быуындарҙан, киләсәк быуындарға беҙ нимә ҡалдырабыҙ? Быуындарҙың үҙ-ара генетик бәйләнеше, айсбергтың өҫтән ике өлөшө аҫ яҡтағы һыу. Ул бик күренеп бармай, ул бик күренмәй. Уны бик күптәр күрмәй ҙә. Ләкин беҙҙең айсбергтың ныҡлығын, беҙҙең баҫып торған айсбергтың ныҡлығын, ана шул аҫтағы өҫтән ике өлөш тәьмин итә. Мин һеҙҙе ҡурҡытырға теләмәйем. Ләкин бына интернетта һеҙ асып ҡарай алаһығыҙ. Бөгөнгө көндә донъяла золотой миллиард тигән концепция бар. Ишеткәнегеҙ бармы шундай концепцияны? Бар. Золотой миллиард тигән концепция бар. Был концепцияны уйлап тапҡан донъя ер шарының иң бай кешеләре. 300 кеше, 300 иң бай кеше, комитет 300 тип атала ул. Шул концепцияны уйлап сығарғандар. Бер уйлаһаң, улар концепцияны дөрөҫ уйлай, с точки зрения, их точки зрения. Сөнки ер шарының ресурстары ул тиклем күп түгел. Бөгөнгө көндә ер шарында 7 миллиард кеше йәшәй, һәм ошо 7 миллиард кеше ерҙе үҙенсә бысрата бөгөн. Үҙенсә уның ресурстарынан файҙалана. Ошо иң бай кешеләр әйтә, ерҙең ресурстары мәңгелек түгел, улар бөтмәҫ, төкәнмәҫ түгел. Шуның өсөн ер шарында ҡалырға тейеш 1 миллиард кеше. 1 миллиард кеше. Уның 1 миллионы алтында купается, иң бай кеше, ә ҡалғандары уларға хеҙмәт итә. То есть, золотой миллиард буйынса бөгөн 6 миллиард кеше ауырыуҙарҙан, тәртипһеҙлектәрҙән, эскеселектән, наркоманиядан үлеп бөтөргә тейеш. Әгәр ҙә беҙ ошо телебеҙҙе һаҡлап, үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙың традицияларын һаҡлап, балаларыбыҙҙы тәрбиәләһәк, менә беҙ шул наркоманияға ла бирешмәйәсәкбеҙ, эскеселеккә лә бирешмәйәсәкбеҙ. Һәм төрлө беҙгә көнбайыштан килгән алама йоғонтоға ла бирешмәйәсәкбеҙ. Һеҙ беләһегеҙ, бөгөн гомосексуализм шул хәтлем сәскә ата бит инде, тәртипһеҙлек көслө. Сисенеп урамда, сыр яланғас урамда йөрөгән кешеләр күбәйеп китте, шундай аҡылһыҙҙар, аҡылһыҙ рәүештә кешене аҙҙырыр өсөн. Балаларҙы һатыу тигән әйбер бик көсәйеп китте, органдар өсөн, байҙарҙың органдарын алыштырыу өсөн. Менә әгәр ошоларҙың бөтәһе лә булмаясаҡ, әгәр ҙә беҙ балаларыбыҙҙы үҙебеҙҙең телебеҙҙе һаҡлап, халҡыбыҙҙың традициялары нигеҙендә тәрбиәләһәк. Мин һеҙгә тағы ла бер миҫал китерергә әйтәм. Мәҫәлән, нейҙә Чечня республикаһын беләһегеҙ бөтәгеҙ ҙә бит. Чечняла бик ныҡ телгә, Чечняла бик ныҡ телгә иғтибар итәләр, телгә иғтибар итәләр. Унда чечендәр монда Өфөгә килһәләр ҙә, Башҡортостанға килһәләр ҙә, улар рәхәтләнеп башҡортса һөйләшә, әй, үҙҙәренең телендә һөйләшәләр. Һәм Чечня үҙенең традицияларын бик ныҡ һаҡлай. Һәм шул Чечняла бөгөнгө көндә ҡарттар йорто юҡ. Менә беҙҙә дом престарелыхҡа сират. Үҙе бала, үҙе бизнесмен, балаһы бизнесмен. Менә тигән шикарный йортта йәшәй, ләкин ҡартайған ата-әсәһен ул ҡарттар йортона апара. Күп осраҡта менә был шулай. Беҙҙә ул әле бик таралмаған, ләкин менә Мәскәү, центральный илдә, Россияла уны таралған. Йәки Чечняла балалар йорттары юҡ. Әгәр ҙә ҡарттар йәки балалар ҡараусыһыҙ ҡала икән, ата-әсәһе эсеп түгел, эсеп йөрөп түгел, ата-әсәһе үлеп, һәләк булып, йәки берәй хәлгә осрап ауырып үлепме, балалар ҡараусыһыҙ ҡала икән, ул балаларҙы тәрбиәгә уларҙың туғандары ала. Ә ҡарттар ҡарауһыҙ ҡала икән, был мәҫәлән, бер әбейҙең балаһы юҡ, балаһы юҡ уның, или һәләк булған ул, или балаһы бөтөнләй юҡ. Ул әбейҙең ҡартая икән, уны туғандары тәрбиәгә ала. Ә үҙенең үҙе балалары иҫән булып, ата-әсәһен ҡарттар йортона биргән факттар унда бөтөнләй юҡ. И менә быны бөгөн Мәскәү ғалимдары ла, Санкт-Петербург ғалимдары ла аңлата, ана шул традицияларҙы ныҡ һаҡлағандары өсөн, балаларын традиция нигеҙендә тәрбиәләгәне өсөн, үҙенең телен һаҡлаған өсөн, менә шундай тәртип бар тип аңлата бөгөн Мәскәү ғалимдары ла хатта. Менә шундай факттар менә беҙ һеҙгә килтерҙек. Әйҙәгеҙ, һөйләшәйек тағы ла, уйланайыҡ, уйлашайыҡ. Әлбиттә, мин бөгөн ЕГЭ-ға бөтөнләй ҡаршы түгелмен. Бөтә кешеләр ЕГЭ бирә икән, ә нишләп беҙ бирмәҫкә тейешбеҙ. Ләкин ЕГЭ ул беҙҙең әле тормошобоҙҙоң маҡсаты түгел. Төп маҡсаты беҙҙең һәр беребеҙҙең, менә ошонда ултырған һәр бер ата-әсәйҙең төп маҡсаты киләсәктә үҙенә таяныс булырҙай, киләсәктә илгә таяныс булырҙай, халыҡҡа таяныс булырҙай кеше тәрбиәләү, шәхес тәрбиәләү. Ә ЕГЭ бирҙереү түгел. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы бөгөн беҙҙең төп маҡсат, ата-әсәләрҙең дә, мәктәптең дә төп маҡсаты булып бара ЕГЭ бирҙереү. Ә электән дә мәктәптең дә төп маҡсаты, ата-әсәләрҙең дә төп маҡсаты булды. Матур, һәйбәт, шәхес бала тәрбиәләү. Менә шул беҙҙең ҡиммәт, мәңгелек ҡиммәт бөгөн ҡыҙғанысҡа ҡаршы ЕГЭ менән алыштырыла. Әлбиттә, ЕГЭ-гә әҙерләргә кәрәк. Баланы уҡытырға тырышырға кәрәк. Шунһыҙ булмай. Шунан һуң тағы ла бер фекер генә әйтәйем дә, оҙағыраҡ һөйләп ташланым буғай, ғәфү итерһегеҙ. Тағы бер генә фекер әйтергә әйтәм. Ер. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы бөгөн беҙҙең еребеҙгә ситтән килеп кешеләр беҙҙең еребеҙҙе файҙалана, нимәлер үҫтерә, нимәлер һата. Ә беҙҙең үҙебеҙҙең ер егеттәр ситтә йөрөй. Нишләп һин ситтә йөрөйһөң? Нишләп һин үҙеңдең ереңдә үҙең эшләмәйһең? Тип һораһаң, улар ауыр, эшләп булмай, налог күп, үҫтергән продукцияны һатып булмай, фәлән төгән тип яуап бирәләр. Ә нишләп шул уҡ Азербайжан йәки курд һата ала, ерҙе эшкәртә ала, уның ҡулынан килә, ә ниңә беҙҙең ҡулыбыҙҙан килмәй? Беҙ шулай уҡ ата йүнһеҙҙәрме ни хәҙер? Эт ялҡауҙарына әйләндеме ни башҡорт халҡы? Менә шул турала шулай уҡ тоже уйланырға кәрәк. Әлбиттә, бөгөн фермер булыу, ерҙе эшкәртеп, ерҙең продукцияһын ҡайҙалыр һатыу һәм башҡалар еңел эш түгел бөгөн. Ғөмүмән, ниндәй генә бизнесты алһаҡ та, ул бизнес еңел генә бармай. Ул бизнесты күтәреп ебәреү өсөн, уны эшләтеп ебәреү өсөн ниндәйҙер көс һалырға кәрәк. Менә шуны балаларға ла аңлатырға кәрәк. Ишембай районында, Ишембайҙа, беҙҙең Ишембай ҡалаһында Зәкиев, Әхмәт Зәкиев Вәлиди исемендәге Башҡорт Республика гимназия интернаты бар. Шул гимназия интернаты һәр икенсе йыл, өсөнсө йыл даже быйыл үткәрә балалар өсөн конференция. Хозяин земли тигән конференция үткәрә. Конференцияға эштәрҙе балалар алдан ебәрәләр. Менә мин әгәр ҙә үҫһәм, ерҙә эшләһәм, мин ерҙең хужаһы булһам, мин нимә эшләр инем тигән темаға яҙып балалар эштәрен алдан ебәрәләр. Эштәр беләһегеҙме ҡайҙан күп килә? Северо-западный райондарҙан, беҙҙең теге татарлашҡан халыҡ йәшәгән райондан күп килә. Ә беҙҙең башҡорт райондарынан, Баймаҡтан, Ҡырмыҫҡалынан һәм башҡа нидән эштәр практически юҡ. Тимәк, беҙҙең балаларҙы беҙ уже ергә еректермәй үҫтерәбеҙ. Ергә еректереп үҫтерергә кәрәк. Менә был беҙҙең һеҙгә әйтә торған менә минең һүҙҙәрем шул. Тағы ла мәктәп тураһында беҙгә һөйләшергә кәрәк бит инде. Ул турала үҙегеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе әйтерһегеҙ. Мин хәҙер беҙҙең менән килгән иптәштәрҙең кемдер әйтер фекерегеҙ бармы берәйегеҙҙең? Юҡмы башҡа фекер әйтәселәрҙең? Ул ваҡытта әйтергә яҡташтарығыҙға нимә әйтә ала?